сохраняет свой язык, сохраняет свою религию, сохраняет свою культуру, потому что эти вещи, они неразрывно связаны с нашей национальностью, с нашей историей, с нашими предками. И, конечно же, эти активисты, они же зарплату не получают. У них, у каждого своя жизнь, своя работа, своя карьера. Но они патриоты своей национальности. Они активно сотрудничают с Всемирным конгрессом татар, работают с нашей республикой. Кадрлы Рустам Файзович, шын көңілден туған күніңіз білен құтлыйм, исәнлік, бақыт, ұзын ғұмыр сізге тілейм. Рустам Файзович, хотелось бы выразить вам благодарность за то, что собираете татар в Москве, объединяете их, сохраняете культуру и ценности. Это очень немаловажно, поскольку татарский народ является самым большим по численности в Российской Федерации после русских. Ну и еще хотелось бы добавить, помимо всего прочего, спасибо вам большое за то, что собираете также и другие народы. Это очень дружелюбная атмосфера, сохранение традиций, дружба и большая проделанная работа. Tuğan könün yoktu bolsun, karanlığa yok olma. Dostum Yamaliyev Rüstem Fayzovich, onun biz atisi bilan bik tagin do'st edik. Ol bütün Sabantoylarda sudya ishlarini olib bordi, tatar kurashi bo'yicha rohatlanib ishlaydi. Bilakkaygina mana yopib yonib yurayotgan mana bugun Rüstemda bizning xalqimizning tili yaşasın deb, urf-odatlari yaşasın deb, atisining ishlarini davom etib yurishlaytirib. Ona bek zo'r rahmat. Tuban kamaga qaytgan sayin yoshlar bilan ko'rishib, bizning bilan ko'rishib shlaytirib, rahatlanib, do'stlashib yashaymiz. Rüstem Efendi Yamaliyev tatar dünyasında toshqin bo'lib, ma'lumot qirina kelib kiruvi yo'qdan gina tugil. Bizning tatar dünyasının bugün ish tayanık noktası, zo'r tayanık noktası olsak Tatariston, Boshqirdiston hem Moskvada yashovchi tatarlarimiz tatar dünyasının kelajagini ta'min etuv ham aning algoritmin belgilovchi tubak bo'lib turadi. Esenlik, sog'lik tilab, motor ettirib, birga tortuv ettirib, esen sog' bo'lib, rahatlanib yashik, xalqimizning tilin, urf-odatlarini saqlab. O'zina sog'lik, salomatlik, oilasina baxt, ham kelajakda da millatimizga eng zotli, eng kerak kishi bo'lib qolishini tilab qolamiz. Sizning ishingizda zo'r o'ngishlar, tozalik, baxt, shodliklar tilaymiz. Mana Moskva qalasida yashagan tatarlarimiz da bek o'ngishli ishlab kela. Balalarimizga, onoqlarimizga tatar tilini o'ratalar, tatar jirlarini o'ratalar, hamda bek ko'p choralar o'tkaralar, Sabantoy bayramlari o'tkaralar. Biz endi mana shunday tatarlarimiz bilan oralashib yashaymiz. Har vaqt Qozon shaharida bo'lsinmi, boshqa shaharlarda bo'lsinmi, uchrashib turamiz. O'ngishlar sizga. Bizga g'alimlarga aytadilar, siz yoshlar, yosh g'alimlar deylarmi? Әлі аның киләчәккә карата ул зур багаж туплаган инде, аның мөмкинлекләре зур. Ул киләчәктә дә менә шушы яшьләрне туплауда, шушы Мәскәү татар штабын киң кырлы итеп үстерүдә, эшен дәвам итүдә аңа зур уңышлар телибез. Күп җырларын буенча беләләр, әйтмәсенә урысыбыз, мыңнар кайтсын авылга. Безнең бөек салаватыбыз Аллага шөкер дигән җыр белән сәхнәгә басканы. Бер максатсыз гил заяга узмасын гомер. İsen biz, yaşayız biz. Allah'a şükür deyip yaşayık. Doğanlarımızı unutmayık, jidi buğunumuzu unutmayık. Ülgenlerimiz doğada olsun. İsenleri bilen birge yırılıp gürülüp yaşayık. Bir maksatsız gel zayağa uzmadı ömür. İsen biz, yaşayız biz. Allah'a şükür. Aman birge, vallahi
Аллага